Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Diros. Kita akan rekaman Pantun Balega ya. Ini program Pantun Balega namanya di RRI Bukittinggi. Bisa didengarkan di Pro 1 RRI Bukittinggi 94,8 MHz. Dan nah, setiap hari Senin pukul 21.15 Waktu Indonesia Barat. Bisa didengarkan lewat RRI Play Go atau rri.co.id. Atau mungkin yang untuk di wilayah Sumatera Barat dan sekitarnya, itu bisa didengar di frekuensi itu. Nah, ini penulis naskahnya Bang Zuli Caniago ya. Nanti yang bakalan juga jadi janang. Cuman ini ada beberapa konsep tuh. Aduh, aduh, aduh. Ada beberapa konsep. Nah, ini nanti konsep aja. Tapi nanti yang bacain atau yang pelakunya di Pantun Balega itu nanti akan improvisasi sesuai alur yang ada pada saat rekaman. Oke, kita akan ke studio rekaman. Oke, sahabat Diros, ini adalah ruangan teknik untuk rekaman. Jadi nanti kita di sini sama teman-teman yang mau rekaman apapun itu di sini ya, ruang rekamannya di RRI Bukittinggi. Tuh. Tuh. Gitu. Jadi nanti mic-nya emang empat ya. Tapi nanti dikondisikan saja seperti apa nanti proses jalan rekamannya, entah itu nanti satu untuk tiga orang, atau satu untuk satu orang, atau nanti satu-satu gantian gitu ya. Nah, ruangannya harus kedap suara kayak gini. Tuh. Jadi ini supaya suaranya itu fokus, bersih, dan jernih. Karena memang radio tuh mengandalkan apa ya, indera pendengaran kan. Gitu. Oke. Sekian dulu untuk. Nah, dari sini bisa tembus ke operator. Itu operator kita. Operator kita yang akan merekam nanti terus mengedit. Nah, nanti ini ada semacam apa ya, lampu. Nanti lampunya bisa hidup. Nah, kayak gitu. Oke, terima kasih, Bu Um. Gitu. Jadi kalau misalnya kita rekaman, lampunya hidup, terus kalau misalnya operatornya udah cut atau berhenti, tunggu dulu gitu kan, dimatiin sama operator gitu. Baru bisa orang yang rekaman nanti rekam lagi gitu. Oke guys, kita ke ruangan operator ya. Oke, ruangannya bersebelahan kok. Nah, di sini ruang operatornya. Hai guys. Halo sahabat. Sekarang aku ada di studio drama. Tuh. Nah, ini akan ada rekaman untuk program budaya. Tutup pintu dulu ya, guys. Ini harus tuh. Lihat di sana ada para pemain. Permisi, permisi, permisi. Warahmatullahi wabarakatuh. Siap, yo? Budi. Randah nah mik jo Alah, sudah elok. Dangalah sanak pantun balega, kami bapantun ganti-gantian. Silaulah dulu ujuang jo pangka, salah jo janggak, elok disimpan. Agak layuan saketek, Dedi. Salah jo janggak, elok Geseran disimpan. Sini. Dangalah sanak pantun balega, kami bapantun baganti-ganti. Ndak, awak ko mantes mik tadi, ni awak alus kami bapantun kalau lah. Budi, jan banyak nak carito, babae jo HP ko beko lai, ha. Jangan leh. HP ciek dulu untuk komunikasi, yo. Untuang se lah awak lah tobat, ko ndak mambunuah urang. Bangga, yo, oke. Lai, Bang, santai, Bang. Ado, sandiwara radio. Yang namanyo kan awak lah dulu sandiwara. Weh, awak lah baulang kali yo. Lah lagi sukuret-sukuret, guys. De Rossi. Subscribe tu. Yo. Harus mengatakan sub. Basuo kito baliak jo pantun balega. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dapek pulo kito bakumpua-kumpua baliak pado malam hari kini ko. Lah sapakan kito ndak basuo. Sarupo kecek jo basa takana ajo dek ambo dulu. Lah batambah lo umua sapakan tapi bakurang. Indak? Iyo. Nah, kito ari ka ari tantu batambah tuo jo, indak? Iyo, iyo, bana. Dan wakatu nan masih diagiah dek Nan Mahakuaso ko, dapek andaknyo kito pagunokan untuak mampabanyak amal ibadah, indak? Iyolah. Dunsanak pandanga, baitu pulo dunsanak di rumah, mudah-mudahan sadonyo, malam hari kini ko lai kami basuo jo dunsanak dalam keadaan sehat walafiat. Nah, baitu pulo jo usaho lai lancar-lancar sadonyo, a sajo nan kito kakok. Malam kini ko, sarupo nan lah tadanga dek dunsanak, baitu rami tadanga, ya. Ko nan hadir malam hari kini ko, sarupo nan biaso, urang-urang nan santiang bapantun ko. Iyo, sabana santiang. Ambo sapo dulu Sutan Rajo Mudo. Assalamualaikum, Tan Mudo. Waalaikumsalam, Janang. Baa kaba Janang kini, jan kaba ambo se batanyoan. Iyo, kancang kaba Rajo Mudo ko dak? Dipotong lo jalan, Pak. Iyo, bana. Alhamdulillah, ya. Lai sehat walafiat. Tapi kalau mancaliak dari takah kini ko, Rajo Mudo sehat lo ko. Ah, sehat. Kabar sehat. Salanjuiknyo dari tapian danau Maninjau. Deh, jauah, Mak Janang. Ko lah mampaluruih kilo 44 macam ko. Emang ko laki tibo. Iyo, iyo, iyo. Sutan Zainal. Assalamualaikum, Zainal. Waalaikumsalam, Janang. Baa kaba danau Maninjau? Alhamdulillah. Keluarga lai sehat? Sehat, Janang. Ah, itu nan paralu, ya. Sataruihnyo Sutan Rajo Basa. Iyo, Janang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, bakilek. Ah, lai, Janang. Ko dek baminyaki nampaknyo. Tu mangko bakilek. Minyak cako pagi je nak? Iyo, pagi baminyaki. Lain nak minyak bakeh dah. Lain dak doh, Kak Siti. Nampak dek Kak Siti ko, ha? Ah, iyo, bakilek nampak. Barasiah, karano bakeh tu kumbuahnyo. Iyo, iyo. Ah, sarupo nan biaso, Kak Farida lai datang lo. Assalamualaikum, Kak Farida. Waalaikumsalam, Janang. Yo, baa kaba Kak Farida? Alhamdulillah, siaik, Janang. Atau tinggi na onggok pambawaan. Ah, pambawaan, pancalian naik ka pambawaan. Tagak sakali kapalo ado manyabuik mode itu, Janang. Kalau pambawaan. Iyo lah, awak barami-rami, tantu di banyakan saketek mambao, Janang. Ah, sudah banyak saketek lah, kalau salah. Sataruihnyo nan lah lamo lo ndak tadanga dek kito suaronyo, Kak Iros. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Janang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah lamo ndak basuo ka Masen. Ah, itulah. Ah, nan jaleh awak pai marantau, kampuang ndak tingga. Ah, dek tu. Oh, iyo. Ah, itu lain lo mah, Janang. Baa lo jalehnyo ko. Baknyo urang awak ko marantau sagolek dapua. Oh. Nah, doh. Sehat Kak Ros, yo? Alhamdulillah, Janang. Ah, tu nan paralu. Di sampiang Kak Ros, lai pulo bundo kanduang kito, Kak Siti. Ah, Assalamualaikum, Kak Siti. Waalaikumsalam, Janang. Awak ka manyapo Janang dulu, kiro Janang lah manyapo awak lo. Alah balimpik bahaso awak jadinyo. Awak cako lah dipotong dek tamudo. Jadi, iyo bana sigap Janang, jadi pado kaduluan lah rumah. Pado diimpik lah dek Kak Siti ko, Janang. Galombang ko, yo. Ah, itulah dunsanak nan ka bapantun malam ari kini ko, samantaro di baliak kaco ko sarupo biaso, alah ado uni kito, Uni Uum. Ah, baliau ko beko nan ka manantukan jauah dakeknyo langkah kito malam kini ko, yo. Iyo, kalau lah kijok-kijok lampu beko, ah, tibo lampu merah baranti, Wak. Ah, jadi, Janang. Janang buka lah. Jadi, buka lah dulu, ciek di Janang. Kami bakumpua basamo-samo, sanak mandanga di radio. Ambiak nan elok jadi pituah. Sambuiklah salam di udaro, ka ganti badan batamu muko. Nan pokok di hati tak barubah. Iyo bana tu, Janang. Di hati ndak barubah, yo, Janang, yo. Jan pernah barubah nak, Janang. Kok dapek ndak barubah? Ndak batamu nah awak, ati takah itu je lah. Ya, basobok di udaro sajo nyo, tapi jan ati ko barubah. Bantuak biaso sajo lah. Tamudo lah basosoh ka muko. Eh, lah baisuik-isuik, lah baisuik-isuik. Tahu bana Rajo Mudo kalau nan giliran inyo dah. Barti, oh, Janang, barti banyak persiapan Ustaz Rajo Mudo tu, Janang. Iyo, kalau banyak, kalualah nan banyak tu. Ah, ado banso ciek-ciek. Oh, ciek-ciek sakali banyak kaluar, yo. Giliran nan partamo ka Rajo Mudo. Ah, jadilah, Janang. Katangakan, Rajo Mudo. Dangalah sanak pantun balega. Kami bapantun ganti-gantian. Iyolah. Silaulah dulu ujuang jo pangka, salah jo jangga, elok disimpan. Ah, tu lah. Jadi silau dulu ujuang jo pangka. Kok ado nan salah-salah gen, nan indak patuik diapo, disimpan sajo dulu. Ah, iyo. Ah, iyo. Jan laki-laki awak basurak kan, ah. Ya, takah itu Uni Siti. Eh, Uni Janang kini. Lah batuka Janang panggilannyo kini. Cako kan nampak luruih, kini nampak di sampiang sarupo Uni. Oh, nenek, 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 nenek. Dari belakang tu sial, ah. Baa ko kini alihnyo nan dari Rajo Mudo ko, ha? Ah, jadi. Bialah Kak Siti cubo dulu yo, Janang yo. Tapi saandainyo Kak Siti ndak sampai ko, uleh dibaliak di Janang ko, ah. Ah, kalau uleh ka mauleh tu beres. Ah, salasai di Janang. Ko kabalenyo Ustaz Rajo Mudo. Yo, iyo, Kak Siti. Kami bapantun sanak mandanga. Iyolah. Nan tak elok usah disimpan. Batua. Sabalun jaleh curito jo kaba, usah gunjiang dipaserakkan. Ah, iyo. Ambo lai ndak takah itu doh, Kak Siti. Mano tahu Kak Siti kok bantuak itu. Asa carito ndak jaleh, dah lah bakambang-kambang sudah, yo. Awak mandanga sambil lalu nyo, yo. Ateh tu pado urang mandanga bana. Ah, tu, ha. Jadi ndak buliah. Jadi kok dapek gunjiang jo anu ko, jan di apo lai. Jo kaba ko jan di. Ah, tu ah. Ah, takah itu. Sataruihnyo kito ka tapi Danau Maninjau. Ah, tu ha. Jauah ka tapi Danau Maninjau. Jauah yo, Janang. Ka tapi bana. Bisuak ko baolah Ajo Mudo ko agak sagaleh aia Danau Maninjau tu ka ubek. Ah, korinu ado usah dipasan tu. Ah, iyo, barasiah, iyo. Katangakan doh, Zainal. Jadilah, Janang. Salam lah nyato kini bajawek. Tandonyo sapo lai basuik. Silaturahmi jikok dipaarek, barakah dapek salamo iduik. Oh. Ayo, harus dipaarek silaturahmi tu nah, Janang. Iyo, iyo. Baa kecek Rasulullah ko, kalau nak panjang umua jo banyak rasaki, pareklah silaturahmi. Iyo. Batua, Bang. Indak buliah mamutuihkan silaturahmi. Indak. Iyo, batua tu, Janang. Kalau lah putuih silaturahmi ko, alah jauah kito dari rahmat, yo nak? Iyo, bana tu, Janang. Batua tu, Kak Ros. Oh, iyo, Janang, batua bana. Iko buliah bajawek langsuang, bajawek. Iyo. Tapek bana di Kak Ros. Biasonyo kan, jawek lah Kak Ros, apo tu. Kalau kini ndak bakode-kode, yo. Mantang-mantang lah lamo ndak basobok. Ah, iyolah ko jaweknyo dek Iros, Janang. Ah, sampaikan ka Zainal. Jadi, lah taragak makan jo bubua, ulah salero nan bakandak. Iyo. Dalam iduik usah takabua, beko berang Tuhan ka awak. Alhamdulillah. Ayo sih. Iyo. Nah, dalam iduik ko nyo ndak buliah takabua. Iyo. Ah, di Allah ko sagalo mudah. Mudah. Betul, betul. Enak. Kok santiang awak, santiang. Santiang, salah. Bialah urang manilai awak daripado awak nan manilai diri awak dulu. Betul, betul, betul. Enak. Rajo Basa. Iyo, Janang, ndeh. Ah, nan lah ka ambo painyo kini ko yo. Iyolah, Janang, ambo ka tangah kalau nan punyo ambo ko, ah. Agiah, Rajo Basa. Ah, iko nyo, Janang. Tak ado saelok ubek taragak, nan sarancak batamu muko. Piliah nan elok ka tampek tagak ko, Janang. Usah bapijak antaro salo. Ah. Antaro salo, kalau antaro salo, bahaya tu. Bahaya lu sangat. Balucuik kaki tu. Iyo. Bana iko, kuik. Jadi, bapijak ko yo tapek-tapek. Iyo, bana tu, Janang. Saparunyo mancaliak di salo jari, di salo galak, di salo salo ko, kok dapek, indak nak bapijak. Iyo, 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 iyo. Nan tapek-tapek bapijak ko. Lai ko lah kiro-kiro tampek bapijak nan tapek ko, Kak Farida? Ah, iko kabalenyo Rajo Basa. Ah, jadi, Kak Farida, manyo? Kato talompek jadi pikiran. Kadang manyindia bakiasan. Iyolah. Jagolah diri sadalam pakaian. Jago ukuran nah, sapanuah badan. Ah, ndeh, ndeh. Lah kueh basa tu. Lah, iyo, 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 iyo. Kalau manjago ko iyo bantuak itu, sabana-bana dijago. Jadi, jagolah diri sadang pakaian ko, dari ateh sampai ka bawah dijago. Iyo, bana. Ndak, ah? Anan kurenah kito bitu pulo, kok kakok tangan, kok kecek, kok langkah kaki, sagalo tu dijago. Ah, sahinggonyo awak sanang, urang pun sayang. Iyo, bana. Iyo, bana. Itu nan katuju, Janang. Ah, kito kumbalikan baliak ka Rajo Mudo. Ah, iyo, Rajo Mudo, bana. Nan keceknyo banyak tadi ka pambawaan. Janganlah ciek-ciek sampai ciek-ciek ka dikaluan. Sakali ampek, payah lo kami. Iyo. Mulailah, Janang. Agiah, Rajo Mudo. Indak tabu, indak tibarau. Ah, tu lai. Antah apolah namonyo. Indak dek rancak nan marisau. Galak manihnyo nan mandayo. Oh, ndeh. Galak manih, galak manih nan mandayo. Indak jo rancak, tapi galak manihnyo ko, ah. Iyo, iyo, mandayo. Iyo. Nan galak manih ko sarupo Janang pulo lamo nak mancaliak galak manih. Ako lai di Kak Siti, ah. Ah, jadi. Kalau di Kak Siti lai sajo kalau untuak Sutan Rajo Mudo tu. Andeh, baralah ka sanang ati tu. Ko kabalenyo Sutan Rajo Mudo, danga di Rajo Mudo, yo. Ambiaklah pena, cubolah tulih. Buliah disimpan jadi carito. Iyolah. Usah tadayo jo galak manih, Sutan Rajo Mudo. Lah banyak samuik mati dek gulo. Anu tamudo, urang galak nyo. Ado kecek suko. Galak tu galak manih. Iyo, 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 iyo. Rajo Mudo, Rajo Mudo, bialah mati, kan. Iyo, iyo, iyo. Jan sampai salero lah nak ka mambunuah. Bialah mati, se samuik itu, nah, yo, yo. Nan paralu mati kasanangan. Iyo, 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 iyo. Ah, ndak bitu doh, sarupo nan biaso. Ko nan ka numpang lalu, tantu kito agiah jalan. Ah, iyolah, ciek Janang, kito agiah dulu, Janang. Ronde nan kaduo. Ndeh, pakai ronde lo mah Janang, yo. Ko pertandingan seru ko. Ndak episode nan ko, yo? Ndak. Yo. Ah, nan Janang, alih lo baliak. Ah, jadi Janang. Jadi Janang, ka muko lah Janang. Ampia rabah pondok di ladang, batunggak batuang badindiang tadi, atok basusun daun rumbio, bamain kieh jo kato bayang, takilek ikan dalam aia, lah jaleh jantan batinonyo. Oh, tantu iyo, Janang. Tantu se di Janang tu. Nama nan bajantan, nama nan batino, ikan tu lah tantu di Janang kironyo, yo. Pangalaman di Janang ko. Ah. Urang lamo ko pangalaman jaleh. Mancaliak sisiak jo insang ikan tu lah nampak di. Iyo, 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 iyo. Zainal, banyak sisiak di inuak leh bawa dak? Ah, ndak ado inuak sisiak je lah. Janang yo, mama. Kalau kandak lo inuak sapasang tu lah, kalau taranakan. Nampak tu lain nak? Ah, lain nak. Ah, bia di ka muko Janang. Tangakan Zainal. Sadiah hatinyo ranah Minang. Baa tu? Urang marantau batinggakan. Usah panyonsong kecek urang, usah pamaha jo pujian. Ah. Oh, jadi magiah pujian ko ndak buliah saketek, banyak-banyak. Iyo. Iyo, kalau lai patuik dipuji, puji. Eh, puji. Alun jadi salasai urang manyampaikan kecek, leh awak lah potong-potong. Ah. Jadi, pujian ko yo paralu. Iyo, bana. Panambah areknyo persaudaraan kito, yo ndak, ah? Nah, kok lai di Kak Iros si pujian kini ko, ko, ba, iyo. Iko dari tadi lah komat-kamit ko ka mambaleh. Samo-samo dari bawah, ampaknyo samo-samo malalui kelompok pelampek. Oh, iyo. Iyo, nan ciek di ateh, di ambun pagi. Oh, iyo. Nan ciek di bawah. Ciek di ateh, ciek di bawah, pokoknyo. Ah, cubo lah, Kak Iros. Ah, ko ka balehnyo Tan Zainal. Jadi, Ros. Bundo bapasan bapituah. Cubo ranuangkan bawok bapikia. Jadi. Jikok bakato di bawah-bawah, jikok manyauak di ilia-ilia. Ah, tu ha. Sampai, sampai, sampai. Walaupun lai di awak, ah, tu ha. Maninggi ko jan sampai. Jan sampai. Sombong awak tibonyo tu. Kok manyauak di ilia-ilia, mantang awak punyo ember gadang, langsuang sajo. Iyo, langsuang ka muko. Urang ndak dapek di ilia. Agak elok tu urang mah, yo. Ah, Rajo Basa lai. Iyo, Janang. Ah, baa kiro-kiro Rajo Basa kini tu? Ah, bialah ansua, ambo ansua duduak dulu ka muko, ah. Ansua lah. Ah, ko nyo, Janang. Sakali-sakali usah baduto. Bukan, bukan. Sakali-kali. Oh, sakali-kali, yo. Maaf, yo, Bu. Sakali-kali. Jadi, jan pernah. Kalau sakali-sakali, beko buliah sakali. Sakali sajo, yo. Sakali-kali. Sakali-kali usah baduto, takuik isuak jadi manyasa. Ingeklah pasan ayah jo bundo, sumbayang mangaji jan ditinggakan. Alah, iyo bana. Iyo tu sabananyo pasan urang tuo gitu mah. Jan ditingga tu. Iyo. Ah, itu nan pokok bana di awak ko. Yo itu nan ka dibaok tu. Satu, ah, asa nan dicari di dunia ko ka tingga sadonyo. Ah, kok dak ado nan nyonya rancak dek awak, ah, tingga tu. Apo nyonya rancak? Lah pajaleh-jaleh bana dek Janang ko. Agak ida lai. Ah, iko kabalena Rajo Basa. Kalau Rajo Basa, sumbayang mangaji ko jan sampai tingga. Ah, apo kaleh no dek Kak Farida? Tolonglah leh, Kak Farida. Ah, ikonyo, usah mamagak magaretak. Jadi pamberang, urang tak suko. Betul. Walau ilimu satinggi tagak ko Rajo Basa. Indak sumbayang, apo gunonyo? Iyo, iyo, batua tu. Hanya Rajo Basa lai tu cukuik. Alhamdulillah, kumaha Rajo Mudo, eh. Amalan sumbayang tu indak tingga dek ambo tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Mudah-mudahan kito sampai akhir hayat kito lai indak tingga sumbayang doh. Iyo, kalau sumbayang ko bana dak talok tagak duduak. Ah, kok Rajo Mudo, kok ajak teci-teci anak? Hah? Indak. Mandanga katiko azan tu lai masih gagih sakali. Alhamdulillah. Katangakanlah Rajo Mudo. Ah, jadilah Janang. Kalau kapa pacah di tangah, baranang kito sampai ka pulau. Pado di kampuang iduik susah. Bia tabanam badan di rantau. Oh, lah, lah, lah. Itu lo tamudo Janang yo. Kok kareh ati nampak. Kareh nampak. Malu ka pulang kampuang. Iyo. Ah, jadi di kampuang iduik kok susah, bia tabanam di rantau. Ayo, di rantau susah juo. Susah rantau juo. Ah, kama tabanam? Kama tabanam? Kak Siti. Abang Ki lah ta Rajo Mudo ko. Ah, jadi. Supayo ndak tabanam no. Supayo ndak tabanam. Ah, jadi ko nyo kabalehnyo Sutan Rajo Mudo. Ah, jadi Kak Siti. Di tapi bukik, di lereng tabiang. Jalan mandaki manurun pulo. Tabayang sawah padi lah manguniang. Takana kampuang jauah di mato. Alah, takana kampuang jauah di mato. Iyo. Jadi, a namonyo ko kecek urang, ujan ameh di rantau urang. Ah, dah. Ujan batu di nagari awak. Tapi takana juo baru. Ah, jan sampai dilupo. Baru tabanam di rantau urang. Ah, bialah di kampuang awak. Ah, bia di kampuang. Iyo, iyo, baru di rantau ko yo. Baliaklah ka kampuang, ah, tu. Ayo pulang. Nyo pakareh jo ati Rajo Mudo. Iyo, iyo, pakareh bana. Tan Zainal tibo lo, oh, di Tan Zainal. Ah, lai, lai. Kain dijaik manjadi baju, barendo babungo-bungo. Iyolah. Denai bapasan ka angin lalu. Antah pabilo ka sampainyo. Ka angin, angin tu lalu, minta indak ka singgah-singgah tu. Jadi bapasan tu ka ma ni lo? Antah ka ma gitu. Kalau macam tu, ndak amuah bapasan tu doh ka angin tu doh. Ka Iros se pasanan. Lai ka sampai, sampai lah. Alah, alah. Angin ko agak pangicuah jalan, no. Iyo, iyo. Apo tu, Janang? Ya, kadang-kadang luruih, kadang-kadang belok. Kadang baputa. Iyo, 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 kadang manukiak-nukiak, yo. Ayo, Kak Iros ni, Pak. Ayolah. Aku ka jaweknyo Tan Zainal. Jadi, ni, Ros. Hati sanang galak badarai. Apo dimintak sagalo ado. Kirim bakirim kok ndak sampai, samo paniang kaduonyo. Alah. Ayo. Kok ndak sampai, yo. Bakirim ndak sampai, tapi bananti juo, yo. Iyo, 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 iyo. Nan surang bakirim kok lai ka tibo nyo. Iyo. Nan manunggu antah bilo ka tibo. Jadi lah samo paniang kaduonyo. Yo ndak, ah? Iyo. Ah, kito istirahat pulo sajenak, wah, sabanta. Ayo, Danang. Kito agiah pulo nan ka lalu dah. Ka lalu. Ah, ruangkan jalan. Oh, ah, kito tibo di ronde nan katigo. Wah, ko ronde katigo ko nampaknyo ronde terakhir ko. Ronde terakhir. Alun tantu lai. Ado sayo manang lai. Kalau alun ado yang manang, alun ka salasai lai, nah, Janang. Mudah-mudahan sampai nan katigo ko lai nan manang. Anu ndak ado manang, ndak ado kalah, manang sadonyo. Manang sadonyo. Ah, itu mah. Kalau lai manang sadonyo, nyo mungkin yo sampai tigo ronde nan ko. Janang alih lo baliak. Jadi, ah, Janang. Jadi, Janang. Limo kaum batu batikam, batu sangka balantai batu, parak jua labuah basilang. Kasiah putuih sayang mandalam, dimalah adiak ka mungkin tahu, Kanduang lah sanang di tangan urang. Ondeh. Ondeh. Padiah bana tu, Janang. Sabananyo. Kasiah putuih sayang mandalam, di malah adiak ka mungkin tahu. Kanduang lah sanang di tangan urang. Ondeh. Iko taraso bana di Zainal nampaknyo. Zainal, iko taraso baulang baliak. Ulang-ulang. Iko ulang baliak. Di mana, di awak ko, tibo di rumah ko mandi lo di danau ko. Langsung tu mangkek ka danau, yo. Kito sarahkan salanjuiknyo ka Ayo, ambo lah, Janang, yo. Iyo, ha, Rajo Basa, Cik Janang, yo. Katangahkan, Dosa. Tibo lah di giliran ambo, langsung ambo katangahkan. Layang-layang karateh sirah, bari baikua bakapalo. Iyo malang sayang tak sudah, jantuang jo hati diputuihnyo. Malang. Rawik lah jantuang tu. Itu ndak ado lah itu doh. Kasiah habih sayang tak sudah, kumaha. Tapi putuihnyo lah tingga salai ko. Iyo, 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 iyo. Tapi lah marano. Ayo. Kito agiah lo kesempatan ka Kak Farida kini ko. Ah, iko ka balehnyo, Rajo Basa. Jadi, Kak Farida. Panorama di tapi ngarai. Koto gadang di subarangnyo. Iyo. Iyo padiah kasiah tak sampai ko, Rajo Basa. Iyo bana. Lah masuak kubua takana juo. Oh, iyo. Itu ditanyonyo tu, yo. Nah, tibo malaikat batanyo. Tibo malaikat batanyo. Kasiah nan takana. Iyo, kasiah tak sampai cako. Iyo. Tapi ko kecek Kak Farida ko entah iyo entah indak. Entah iyo entah indak. Kalau lai kandak buliah, mungkin babaliak ka dunia, baliak rumah. Kasiah tak sampai judulnyo. Iyo, iyo. Alah, untuak isuak masuak kubua kito ndak itu tajadi tu. Iyo, iyo, iyo. Rajo Mudo. Ah, iyo, Janang. Lai je lai tu. Lai, lai, Janang. Hari Kamih pasa kumpulan. Iyolah. Balilah galeh, balilah piriang. Manangih hati di muko palaminan. Baa tu? Jo nan lain kanduang. Alah. Jo nan lain, jo nan lain kanduang basandirian. Abah janji ko dah, arik bana ko Janang. Iyo, iyo, iyo. Kironyo pai jo urang. Iyo, jo nan lain. Jo nan lain lah, yo. Datang, tapi datang sebagai undangan. Iyo, iyo, iyo. Awak ndak pai juo tu doh. Oh, ndak pai doh? Ndak pai. Wah, iyo, kareh hati indak, yo. Lah jaleh kawan basandiang, awak kian jo. Iyo. Awak pai ka sinan juo. Oi. Lah samo mudo, bunuh diri kalau kian. Cari nan tarakhir jadi juo. Banyak mancari panyakik kecek urang tu. Itu apa pasamo namo lo? Apa ampun. Kak Siti lah. Ah, jadi Kak Siti ka mambaleh ko ka balehnyo Sutan Rajo Mudo. Iyo. Kok beko mintak ulih jo baliak ko jo Janang ah. Sababnyo jauah sangkuitan ka Sutan Rajo Mudo ko Janang ah. Ko ka balehnyo Sutan Rajo Mudo. Ayo, Kak Siti. Solok di silayo cawan pinggan, bari batadah batang padi. Apo ka dayo tarang bulan, suluah basandiang jo matohari. Alah, suluah lah basandiang. Alah, kanai lo baliak. Cahayo bulan. Iyo, iyo. Kalah di matohari, yo, lah. Antaralah bulan ko basandiang jo matohari. Ah, kini suluah. Kini suluah lah. Ah, kalau nak karasaki do baanyo. Ah. Kalau ndak untuak awak tu, yo, dari muko lapeh ka balakang. Iyo, iyo, iyo. Lah dalam rakuangan kalau nak karasaki do. Ah. Kalua baliak. Kaluanyo baliak. Malumpiknyo. Maloncat. Iyo, iyo. Alah payah nah awak pandai. Katangahkan, Zainal. Jadi, dicubo badendang surang, paubek hati nan ibo. Alah, alah. Disangko dagiang randang. Ah, nah, tu nah. Disangko dagiang randang. Disangko dagiang jadi randang. Disangko dagiang randang. Dicubo badendang, Iyo, disangko dagiang randang. Nah. Disangko dagiang randang. Tagigik langkueh malah. Paubek hati. Oh, tu cocok bana model tu tu. Oh, disangko dagiang randang. Iyo, sairiang tu mah, disangko dagiang randang. Ah, iyo, tagigik langkueh malah kiro. Ah, lah. Itu lagi oleh. Sip. Dicubo badendang surang, paubek hati nan ibo. Iyolah. Disangko dagiang randang, tagigik langkueh malah kironyo. Ondeh, ondeh. Lah samo lah jo randang batua tu lah. Lah hitam. Kiro langkueh. Oh, Zainal. Iyo, ndak Zainal surang tu nanti tu, kecekan Kakak Iroy. Iyo, iyo. Kalau malah langkueh tu, tu paruik stek, jan dibuek gadang dagiang tu juo. Ah, mangecek Kak Iroy, Kak Iroy acok lah bantuak itu. Jadi, Zainal, nan ka tibo ko resek-resek. Itu yang main kunyah. Kareh tu, Pak, ya. Itu langsung gigi. Alah, ibu. Ibu, Kak Iros. Ah, tolonglah ubek Kak Iros. Anyo dek potongannyo ampia samo gadang ko. Itu saparasaian juo, Bang. Ah, iyolah, bakecek kito tadi, saparasaian yo. Saparasaian. Ako ka jaweknyo, Tan Zainal. Jadi. Tampuo tabang ka samak. Inggok di rantiang kayu ambun. Iyolah. Awak lah arok makan lamak, tapaso mauruik jakun-jakun. Alah, baa sampai tu. Baa ndak ka mauruik. Kuih tamakan. Iyo, baa ndak ka mauruik jakun-jakun. Indak jadi mamakan randang tu nyo bauruik jakun-jakun lah kuih lah. Mungkin makan kuih lah. Iyo lah, Kak Iroh ko bajakun-jakun tu. Nanti awak ko lah sudah takunyah lah kuih. Ko ilang raso ulin tu. Iyo, iyo, betul, betul, betul. Iyolah, Janang, nampaknyo ambo nan ka muko-mukoan nan ka. Ah, iko. Cubolah. Ah, jadi, ikonyo. Ronde terakhir dari sahabat. Lagi nan terakhir kemaya. Ah, ikonyo, Janang. Ambiak nasi dalam pariuak, sanduak sapiriang makan baduo. Sero bana. Alah dirayu, alah dibujuak, nan inyo mambuduik sajo. Alah, mambuduik lah iko. Iyo, iyo, meh lah Rajo Basa ko. Sabanyak tu piriang sapiriang baduo. Iyo, iyo. Bana ka mambuduik yo. Kan dek marayu juo, kironyo paruiknyo pun alah lapa ko makan nasi baduo, yo. Berarti awak ko, Rajo Basa ko lah lupo no caro mambujuak ko. Ado kato-kato malah kito dapek je santiang. Dapek carito. Ayo. Ah, Kak Ida no ko. Jadi Kak Ida. Capek lagi. Ah, Kak Ida. Pancanglah kayu tiok suduik. Ambiaklah batang kayu asam. Iyolah. Baa lo ndak ka mambuduik ko Rajo Basa. Jo sia manelepon tadi malam. Ah! Kan ketahuan. Ketahuan. Kadang-kadang Mak Ican nan manelepon malam. Salah sangko sajo. Kalau ketahuan jadinyo. Nyo dalam salimi bakalumun ko, tapi nampaknyo cayo-cayo. Iyo, iyo. Iyo, kago yo ka baca. Cando urang babisiak, urang barasiah. Iyo. Kironyo manalepon. Iyo, alah. Rukonyo malam ko mah yo. Rukonyo urang rumah lalok, lah tu nampak. Iyo. Alah, itu dah. Iko nampaknyo Bu Uum ko lah maiduik di lampu kuniang ko. Ah, iyo, iyo, iyo. Sabanta lai lampu merah. Iyo, iyo. Ah, baa di kito nan basamo kok mukasuik ko. Lah sampai ko. Ako bajalan ko lampia, lah sampai ka bateh lai ko. Ah, iyo. Iyo bana tu, Janang. Ari ge lah taraso dingin ko, Janang. Ndak Bu Uum se nan mangijuak-ngijuak lampu doh ko, ari ge lah taraso dingin. Tutuiklah di Janang lai. Mudah-mudahan samo panjang umua kito, dapek pulo batamu baliak. Ah, iyo. Ko lah, Janang tutuiklah ko, ah. Iyo, Janang. Tutuik, Janang. Kami bapantun dunsanak mandanga, salah jo jangga tolong maafkan. Bukan mukasuik basingajo. Sampai di siko pantun balega, taragak batamu usah bapasan. Pakan di muko basuo pulo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Di Kak Ros kini ko.